Teruggekeerd in het kaatshof hebben wij informatie gekregen dat wij naar een muziekacademie zullen moeten gaan om daar meer informatie op te doen. Dan kan er gewoon met de tram, dat scheelt. Het poststuk is opgehaald door de Demoiselle kolonel. Lenny told me the Music Academy is near the musical square. Maybe Frau Wagner can tell me more. Nou, misschien kan mevrouw Wagner ons wel wat vertellen. Hier, de tafel is leeg. Misschien kan mevrouw Wagner ons wel wat vertellen. Erzählen. Mevrouw Wagner, sprich mit mir. Oh, hello, Miss. Hallo. Miss Walker. Did you sleep all right? Fine, thanks. Helemaal niet. We hebben een nacht Is there meegegaan. anything you need? I went to the Zilberspiegel Refuge yesterday. Yeah. Magnificent. I won't disagree with that, Miss Walker. Those mountains are the pride of the town, just like old Lenny. Oh, inderdaad. Lenny is highly respected in Volgen because she was a resistance fighter during World War II, right? Well, I heard about it when I was at the refuge. Ja. Lenny is er zelf niet zo trots op. Ga je dat ook nog vertellen, of niet? Lenny Renner might be a grumpy old spinster, but to us she's still a heroine. Pity the same can't be said of her father, though. Still, everyone has their cross to bear, as they say. Haar vader. What do you mean? No point gossip-mongering. The war was a dark time in Wagen for everyone, see? Best not stir up old memories. Oké. Everything seems to link the person I'm looking for with the Second World War and the rise of the Brown Shadow. Terrible times were those, my dear. Especially when Wagen was occupied after the annexation of Ostertal. Thank God I was born just after the liberation. I Nee, heb je see. geluk gehad, ja. But I guess you had to grow up with the after effects of those events. Oh yes, dear. There was a kind of conspiracy of silence where everyone suspected each other, even their close friends. Did any of Iedereen them is verdacht. collaborate with the enemy? Ja. And if so, was it through like-mindedness or simple cowardice? Were they responsible in one way or another for the arrest or death of a family member? I must have been awful. Nou, inderdaad. A terrible time, really. Well, the person I'm looking for is from the same generation. You'll just have to hope she managed to survive the madness then. Nou, inderdaad. Hup. I'd like to go to the De Music Music Academy. Academy. Daar moeten we naartoe. Can you tell me how to get there? You just need to take the tram northbound to the musical square. Is there anything I should know about the Academy? To tell the truth, it's a little glum nowadays. Especially when you think it was once the jewel of the town. The students came from all over the world to perform on the musical square, you know. Zoals Dana Rose. Pity. It's since lost its panache of old through lack of students and means. Memes. Well, I guess I should get going. Thank you for your time, Frau Wagner. Feel free to ask if you have any more questions. Nou, meer vragen hebben we niet. We gaan de metro nemen naar het muziekplein. Is nu de gedachte. Go to the Musicians District by tram. Gaan we doen. Kaatstolf. Ja, de scooter staat er nog steeds. We gaan naar de tramhalte. En vanaf de tramhalte kunnen we naar de Musicians District. Daar, Music Academy. Daar gaan we nu heen, travel. Ja. Het zal wel een mooi gebied zijn, het muzikale district, denk ik zo. Beetje creatieve geesten. Daar zitten we dan.
Instappen. En naar het muziekdistrict. Even naar buiten kijken. Wagen Immobilien. Oh, bijzonder dat je dan hier bent in 2005 en dat er niet eens een McDonald's is. Alleen maar oude gebouw. Nou, de Musicians District. Wat gaan we hier vinden? Er zitten meer mensen in de tram deze keer. Volgens mij staat het voor het eerst in de game dat er meer mensen in de tram zitten. Nee, de tram die gaat weer verder. Dan gaan wij hier maar eens eventjes het district verkennen. Kijk, hier zit iemand aan de koffie, daar kan ik niks mee. Nee. Ik kan hier nergens op klikken ook. Die mensen daar kan ik ook niet op klikken. Terrasje niet. Wat is dit voor iets? Weer zo'n kiosk. Preffen. Nee, daar kan ik ook niks. Ik moet hier gewoon doorlopen. Take 5. Café-roosterij. Koffiebranderij. Kijk, deze trap kennen we. Hier zijn we begonnen als Dana. Muziekwinkel. Wagen Immobilien, die zagen we net. Hier is dat steegje waar zij de initialen in het cement had gezet. Het is Oscar. Het is Oscar, ja. Put me down! Oscar? Bet you can't catch it! Don't you dare! Put it down! Right now! Alright then. Oscar! Oh, luisterende kinderen. Wat een verademing. Are you Hey, alright? misschien moet ik naar Wagen verhuizen. I had a bit of a bumpy ride, but I am glad to see you, Kate Walker. Oscar. Oh, I've missed you so much. Ik zei het al, hè. I say, Die komt wel weer this terug. display of emotion is most unreasonable, Kate Walker. I do hope you don't plan such profusion every time I change bodies. It's just that I've been worrying about you. Where were you, Oscar? Well, the mechanical instinct of my host took me for a ride, all across town. It took me the whole night to tame it, and that's when I bumped into those little rascals. Yeah, lucky I was in the area, huh? Quite. So, Kate Walker, what has happened since we parted at the Balaton River? Maybe we should just sit down for a second, Oscar. This might take a while. Ja, nou, vertel het eens. Gaat ze nu heel Syberia 3 verhalen? And that's when Demoiselle Lenny gave me the address of the Right. Music Academy in this neighborhood. I see, Kate Walker. You must think I'm crazy, huh? Running after that girl, Dana, who must have died ages ago. Well, Kate Walker, you know I have difficulty understanding illogical thought patterns. But Yeah. in the end, what I do understand is that you need to find her. Is that correct, Kate Walker? Yes, that is correct, Oscar. I'm glad you're taking it so well. I don't see any fundamental difference between crossing Kijk eens, Europe in dat search zijn of allemaal others, traveling on overledenen, een ostriches herdenkingsmuur. in your zone, or following your double. These are not things an automaton such as I take into consideration. Any other thoughts, Oscar? Well, I guess I could ask you where we are heading, but truth be told, it doesn't really matter. I will follow you wherever you lead, and for as long as you require Nou, my dat vind ik services, lief, Oscar. Kate Walker. Blijf bij ons. That's what an automaton does. Thank you, Oscar. Oh dear, I hope you're not going to become physical, are you?
Wat? No, I was just going to give you a pat on the back. I would rather you refrain from having such thoughts. I am not a dog, you know. Whatever next? Anyway, we'd better get going, Oscar. And you'd better keep out of sight. Oh dear. I don't suppose I have any choice. Ja, stop hem in onze broekzak. I'm so glad he's back. Kunnen we met hem praten? Would you mind using a bigger bag in the future? Oké. Would you mind using a bigger bag in the future? Nou, inderdaad. Is it necessary for me to be shut up in here, Kate Walker? Laten we even naar de herdenkingsmuur But kijken. I don't want to... Het zou natuurlijk kunnen zijn dat die Rose hierop staat. Victims of the Dana genocide Rose. committed by the fascists during the Second World War. Oh, so many deaths. I hope Dana made it through. Dana staat er niet op. Nee. Volgens mij staat Dana er niet op. Komen Bullet gaat het. holes. The brown shadow must have shot people dead here. How horrible. Ja. Meer is hier niet te zien. Maar we hebben toch wel eventjes herdenking gedaan. We hebben hier nog de initialen van Dana die ze hier in het cement had gezet. Of kunnen we die hier niet vinden? Dat was hier, in deze steeg. Hier, ja. Dana Rose. Ja. Oké, denk nu. Zou het? Zou het? Nou, we gaan naar de Musical Square. Of naar de Music Academy gaan we. Maar het is op het square. Hier kunnen we nog kleren kopen. Nee, dat kan niet. Hup, naar boven. Ja, frissend lekker. Nou, mooi man. Verfrissend lekker. Daar zijn we op het grote plein. Dat is een automaton. Het plein is echt enorm. An automaton musician. Ja, Looks exactly like Hans's style. Like at Bohagstadt. ja. De stijl van Hans. Zon erop. Look, daar kunnen we nog looken. Er zit iemand. Wow. Pity I don't have time for some sightseeing. Oh, het is de kerk die we kunnen zien. Oh, kijk eens wat een ding, jongen. Mooi man. Vind ik altijd mooi. Kerken bezienen. Bezienswaardigheden bekijken. Als het kerken zijn. Dit gebouw heeft betere dagen gezien. Enter. Had ik nog een sidequest? Use introspection before. Ja, introspection. Moet ik op een bankje gaan zitten. Dat moet hij wel hebben. Hier is een bankje. Kan ik niet op klikken. Hier is die automaton. Kan ik hier ook op bij die piano? Ja, go up. Dus hier heeft Dana Rose natuurlijk als laatst gespeeld. Introspection, kijk eens. Even een rustplek vinden. Even denken aan hoe het nou gaat en waar we naartoe gaan. I only know Dana as a waitress at the refuge, and yet everything seems to fit with her here. Ja. Not hard to imagine her coming here to the Music Academy to study. Nou, And inderdaad. who knows? Maybe Leon waited for her outside one day as a surprise after returning from his Baltayar expedition. Romantisch hoor.
Is dat de enige gedachte? Ja, blijkbaar. Oké. Nou, wat kunnen we nog meer zien hier bij de piano? Kijk eens, inspect. Dit is het kerkgebouw. Strange. Strange. Vind je? Ik kan hier ook verder niks aanklikken behalve dat kerkje. Inspect. Er zit een plaque op. Wegen der bevorstehungsstellung auf computersteuerung. Oh ja. Alles gaat nu via de computer. I can't open it like this. Ja. It looks like it's been mechanically sealed. Omdat alles nu met de computer gaat. I don't think I'll be able to open it directly. Omdat alles nu computergestuurd is, kunnen we niet meer deze machinale piano gebruiken. Hier kon ik net naar binnen, maar daar heb ik op gewacht omdat ik eerst introspection wilde vinden. Is dit aftansen gebouw, de muziekacademie? Daar lijkt het wel op. Ja. Ask for Dana's file. Kunnen hier even lezen. Die posters. Het gaat over de bevrijding. Oké. Hier ligt nog iets op de bank. Een brief van de burgemeester. Eviction notice. Dat de muziekschool hier niet meer All is. these letters. They look like letters of formal notice. Nou, inderdaad. They probably haven't been paying the bills for some time. Daar heeft het alle schijn van. De rekeningen niet meer betalen. So Ja, maar oude that's the troep. famous Volgens Music Academy? It's not what I was expecting. Nee. Dus het heeft wel eens beter uitgezien, denk ik. Het instrument ziet er nog wel oké uit. Daar is een receptie. Is hier nog iets waar we naar kunnen kijken? Lijkt er niet op. Nee, dan gaan we naar de receptie. Telefoon, een briefje. It looks like the rector is desperate to reduce the costs of running the academy. This is not a public phone. Oké. Belletje. Kijk of het werkt, belletje. Ja. Guten Tag. What now? Wanneer zoekt iemand dat werk? If you're from the council, you can come back when I'm not so busy. We zijn niet van de council, jongens. Zien wij eruit alsof we van de council zijn? Je laat me schrikken. Sorry, you startled me. So, now what do you want? Council minion? I'm not from the council. I'm just a visitor here. I came because I was hoping to look at the file of a student from the 1930s. Oh. I'm sorry, Daar gaat hij niet over natuurlijk. It's just that I haven't time for digging up old files from 70 years ago. I have way too much to do here, you understand. I can tell you're a little overwhelmed. Hij ziet er Where's inderdaad the uit rest als of een the drukke staff? man. Or maybe a student could show me. You are standing in front of the rector and the only employee of this academy. My name is Maximilian Mahler, and it falls upon me to manage everything on the premises, the maintenance, the archiving, and the lot before we close next month. So, Sluiten volgende if you maand. don't mind. I'm very sorry to hear that the academy is closing. And I Yeah. can see you're extremely busy, but I've come such a long way to see it. I'd be so grateful if you could locate it. It's really important to me. And so is this place important to me, too. Dat geloof ik, meneer. I Maar u would moet ons love echt to even hear helpen. the mechanical orchestra play one last time before the academy closes. But alas, I can't, can I? Unless, Unless what? well, you know.
Moeten wij het orgel aan de praat gaan maken? Oké. All right then. So if I get the mechanical orchestra going, you'll get me that file, right? Oh, of course, Fraulein. Of course. Okay, I'll klinkt give it a goed. try. Believe it or not, I have seen mechanisms like the one on the square before. Well, in that case, I promise to give you the file in return for your services. Maar Nice. heeft hij dan een sleutel voor But ons? I must warn you that the square has undergone some transformations over the years, and some parts of the mechanism may be difficult to get to. Don't worry, I'll make myself thin and slide between the cracks. You'll find some of them scattered around the square, and some of the others you'll find in the clock tower. Now, if you'll excuse me for a second. What are you... Now, what is the name of that student you're interested in? Rose. Dana Rose. And what were the years she attended our illustrious academy? In the 30s. 1937, to be precise. Oké. And here it is. Nou, dat heeft hij snel gedaan. And here you will find the annual inspection reports of the mechanisms by Frau Beckmann. Frau Beckmann? She was the rectress of the academy during the years you spoke of. These are from 1937. You see, I have a marvelous memory regarding archives. Nou, geweldig. This is why I have chosen Frau Beckmann's, because there's something in here regarding that Edna Droz you spoke of. Dana Rose. Quite. You will also find some sheet music with annotations. Oké. This is the Hymn of Volgens, which you must play on the piano on the square in order to activate the orchestra of automatons. Once you have fixed the mechanisms, of course. All right then, here you go. What are you waiting for? Oké, dus we moeten de piano aan de praat krijgen om die man gelukkig te stemmen. Maar we hebben wel de doos met archieven gekregen. Dus dat is mooi. This sheet music corresponds to the piano part for the hymn of Volgens. Ja, Someone's added annotations. voor beginners. They could help me play the hymn on the piano on the square, like the rector asked me to. Ja, klinkt goed. We kunnen blijkbaar piano spelen. I wonder what it's supposed to represent. Hard to decipher. Er staan ook nog teksten op de achterkant. The report that the rectoress of the academy filled in with the help of Dana back in the 30s. Ah, According to the present rector, I should find all the information I need to repair the mechanisms on the square. Oké. Nou, dus wij gaan het Music mechanisme Academy inspection. repareren. October 12th, 1937. Is onze optie. Today, I was due to inspect the musical mechanisms that enable students to give a public display of their talent and enable us Frau to Beckmann. showcase the quality of our teaching to the people of our beautiful town. Kijk, we gaan weer terug in de tijd. Terug in de tijd. Like every year, Daar is Frau I Beckmann. needed a volunteer from our students to help me during the inspection, and this year's choice was obvious. I'm fine, really. Well, you're looking off color, Nee, maar die darling, vrouw is and on edge. die Roy van No, de it's just that Refuge. it's just that I haven't heard from Leon since he left with the Origin expedition from Kantar. And also, Well, we've got company. You'll tell me later, Dana, darling. Meantime, be good and stay safe. You too, Junta. Junta, dat was het. Is everything all right? You look under the weather. Niks aan de hand. We Je don't staat wel want one erg of in our mijn best aura, and moet ik brightest to zeggen. fall ill now, do we? Minnemuis, ja, klein ouwe. Thank you for asking, Frau Beckmann, but I'm just a little tired, that's all. And who was that lady? Just a friend Van de I resort. met this summer. Ja. You do keep some surprising company, Fraulein Rose. Anyway, I have something for you that will take your mind off things. Nou, dankjewel. Oh? Would it interest you to see the mechanisms that enabled you to perform so brilliantly here last spring?
That would be wonderful. Good. Come and join me at the kiosk when you have a moment. But don't be too long, though. Oké, nou, we gaan het mechanisme bekijken. Dat gaan we natuurlijk weer doen in een volgende video. Want we hebben weer een deel afgerond. We hebben de muziekacademie bezocht, die niet zo best uitzag. Slechte tijden. Maar ja, we hebben daar wel gevonden wat we zochten. Informatie over Dan en Rose, als wie wij nu het mechanisme gaan bekijken van de piano. We gaan het meemaken. Ik hoop jullie ook weer te zien in het volgende deel. Bedankt voor het kijken naar dit deel in elk geval. En graag weer tot de volgende keer. Joejoe!